Microphone testing, hello. Hello, microphone testing, hello, microphone testing, hello, microphone testing. Tini program ni bagwi samung tangwi tongo, machine no boknani bagwi bo table swnamwi tongo. Kisa ni pore norok gan rok bo khwnai mannai. Aro besi ya, aro koyek ghonta ni bisingo norok onusthan bo norok nui mannai. Tabuk to kebo kwrwi, pura phaka mat se, ekdom tamo nai blank, empty. Obo nok tongo, oro bo nok, oro bo nok, obo lama. Obo mo se takho, Kalabari rok nai. Current, current, current nangdi, current nangdi, nangdi. Oi, current naha oro, oi, current nangjak. Current line. Oi, bosoi. Tini phaidi waro do. Wngkha nang in jawa camera swkang wa, ano kok rwjak wa ma phani wa. Thik tongo, thik tongo lai. Tamo sama soi. Hello, hello. Phanda wa lo. Do la bila no ko thong nai. Mukesh, Mukesh. Aja ani mung nai to habo. Kaham khwnai di bono. Takhuro. O thoi. Oro thik rubai ma sa de okha de wado. Mic bedini khunai. Acha. Oh. Oh. Acha, thik tongo la, thik tongo. Thik tongo. Oh, correction khlai mani pore tabuk chwng gan kisa tamlai ganai. Hello, microphone testing. Hello, microphone testing. Hello, microphone testing. Microphone testing, hello. Hello, microphone testing, hello, microphone testing, hello, microphone testing. Hello, mike testing, ang tini phai sabaijak. Ani para gana, o parani mung wngkha Bindema Tila hwnjago, Thema Haduk, Thema Haduk hwnjago, o parani mung wngkha. La belai belai hambai, sini o parani okra chakra rokno, ani sak chalai, ani kotoi tai ani joto takhuk bukhuk norokno jotono hambai ma yapharo. Tani hwnlai tini o hapungo nongni thani phai tongo kaisa panda, tini sarik sal jora, 3ta jora phai tongo. La bini bagwi norok joto phai manjak phaidi o panda no phaiwi, specially norok o parani borok jotono ang kok thaisa kobokmung tongnai, norok o panda o phaiwi, o panda o norok phaiwi, norok mwsang rw phaidi, tani hwnlai kachalni borok phainai, kachalni borok phaise jodi o pandano mwsang rwma halai, chini o Thema Haduk suk phaima halai, chwng kandani borok asoi tongwi tama khainai ba, bini bagwi samung humung kwrwi halai, chwng jotobo o parani okra wngthok, chakra wngthok, tai ani sak soman wngthok, tai ani kotoi wngthok, jotono ang kobogo, norok samung kwrwi halai, phai manjak rw phaidi, phai manjak phaidi, koimung tongnai, nokni bwkhani kok tini nokha nangnai, tani hwnlai, chini bwkhani kok chwng onek somoi chwng khnaya phak mano. Tini o program ni bisingtwi nokni bwkha tamo hwnwi kok sa. Abono se nok tini khna di, bini bagwi ang nokno jotono bo tini o program ni bisingtwi nokni bwkhani kokno khnagwi, no agwi phaidi, norokni bwkhani kokno khnagwi, norok bwskango norok lasima kirimano khwiwi, norok sakango agwi phaidi, obo se nok thani ang kok koimung tongnai, request tongnai. Jotono hambai, bwskango gana sobe khanai. O hapungni takhuk ongoi bo chino non phano bo tamo hwnai omohai gan rok bo rwchabwi tongo, bo khnai tongo, khna thokjaino tongo. La special chwng tini o hapungo phaimani bagwi bo tini tongthokjagwi bo bini bwkhani gan je rwchapna muchung mai tongmani bo tini jora manha ba bo tini rwchabwi khnanai. Hala phadi la chwng tini program to already chwng chengwi ho, program chengwi ni swkangno bono chwng jora rwgwi bini rwchapthai ganno chwng khnalainai do. La chini takhuk. Hello hwnkha bo. Hello, hello, hello. O dukhu! Nini to koina pura Kalabari biyai mela. Hwnkhe nwng tamoni bai o tini o specially o nini to tongthokmani bwskango nwng tamoni bagwi o dukhu gan rwchapna nangkha kisa saide mano. Mane ang ani isi gan no ekdom favorite gan. Hani bagwi ang ma rwchapkha. Hambai rwo sapung hopung. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. Sapung hwnwi. Yo. He. Sapung hopung suari roksa. Tala thukiri rok nono lamlayo. Hasuk twisa twima twijlang. Awa naithok twima glang. Nono lobo. Hambai rwo sapung hopung. Nwng chwngno hamjakmani bagwi. O chini Kaitor. Hambai jotono hambai, hambai.